ónor fuare muhábbot goríbolla bóli, ónor fualla sógor faní félai farodde óine, ónor fualla bóli arekzonore mari farodde óine, Allar nobilla bóliyore ónor ekka ekka mara foribó né náki beci mara foribó, hon sai? Fuar muhábbot loi zodi arekzonor uore hámla gorí farodde óile, nobir muhábbot loiyore nobir ducmon ókkolor uore ekka hámla gora foribó náki beci gora foribó? Etolla bóliyore buzá foredde musolmanor jamaat ól, egana fotir harone zodi muhábbot foida ódde óile nobi loi añára loi ekka ekka egana náki beci egana? Fuar dhikka egana náki yáttun bare beci egana? Gattún bare beci egana náki hom egana, hon sai? Beci egana. Ei hísabe tóile roktor somporkor harone, attiyotar harone, ónor egana fotir harone zodi muhábbot sristi ódde óile, hóde nobi adde añárar mozkane aró beci muhábbot toiyar ón dorkar. Fuattún bare beci muhábbot, nizottún bare beci muhábbot gora foribó hare? Nobire. Tóile ek nomborot muhábbot foida ódde ki hoilam? Hái felaiyó. Egana foti, hái feladde, egana foti. Roktor somporko. Toi nobi loi añára loi ekka ekka somporko asé náki beci asé? Hondilla somporko? Nizor nofsottún bare beci somporko. Hone hoiye? Allah formaiye, "النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم." Nobi hoódde íba nizor nofsottún bare beci ki bóle? Ala, nizor nofsottún bare, nizor nofsottún bare ala mane hé onorare hoi. Nofse yó hoódde dari arai feluk. Nofse yó hoódde ki? Dari arai feluk. Nobi hoódde dari no aras, hargán dóriba? No mato ba. Nobir gán dóra no foribo na. Etolla hoódde, "النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم." Nizor nofsottún bare uttom óilde hon? Nobi. Ei hísabe nizor nofsore beci muhábbot goijjum náki nobire beci muhábbot goijjum? Nobire beci muhábbot goijjum. Allah añára beggúnore buzíballa toufik dan gorouk, boro gorí hoi amin. Muhábbot hoán jinis loi foida ói hoilam? Ekka dhoóñr gorí mato na? Sairgán. Ére bútottu yá hoán giyói? Diyan giyói hoór. Ekkán na hoiyi, attiyota, egana foti, korabot, bekkín mili ekkán. Añáre diyan hoi, ó, yá buijjó de. Diyan hoi fele de, hára fúrai felaite saádde uwá asá. Endilla ekkán waz hára fúrai felaite saádde manúic fúno. Allahu Akbar. Yá hoán giyói de baba? Ekkán. Dui nombor, ammá de musolmanor jamaat ól, muhábbot foida ódde jinis óilde, Allahu Akbar, jamaliyotor harone muhábbot foida ói. Kiyór harone? Jamaliyot. Jamaliyotor mani óilde cúndori. Ki dóri? Cúndori. Cúndoror harone muhábbot foida ói. Uggúa manúic zodi musolmanor jamaat ól sega surot beci asé, rong dhong beci bála, íbar loiyóre manúic ókkole muhábbot goré né náki no goré, hon sai? Kiyór harone? Cúndoror harone muhábbot goré. Musolmanor jamaat ól, biya gorédde somot maze Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame, Allar nobiye formadde, tuñí biya goródde íbakka tuñí saiyóre biya gorógoi. Tuáñttún cúndor laile biya gorógoi, na cúndor laile biya no goijjó. Kiyólla hoi faro né, na cúndor lagi baade yó zodi biya goródde óile, tuñí adde tuáñr bouwor mozkane muhábbot foida no óibo, ek goza hozi óibo. Ek goza ki óibo? Hozi óibo. Etolla dui nombor ammá de muhábbot foida óiye de kiyór harone? Cúndoror harone. Musolmanor jamaat ól, etolla buli Allar nobir hañsé aiyóre ekzon sahabiye hoódde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, añí uggúa ansari maiyafua biya goríbolla buliyóre sair, one ki hon hon sai?" En hoiyé adde Allar nobiye hoódde, "Ó sahabi, ansari sahabi íbar mikká ekka hiyal gorí sagói." Hóde ki hiyal gorí saito? Hóde, "فإن في أعينهن شيئا." Hóde kiyólla hoi faro né? Ansari sahabi maiyafuain zetará asé, tarár sógor maze kessú jinis asé. Tarár sógot ekka zamila asé. Tarár sógor zamila mani sók horon sóikka óit fare musolmanor jamaat ól, otóba baze muhaddisine keram ókkole formadde ansari sahabi maiyafuain ókkol zetará asé, ansari sahabir maiyafuain ókkolor sók bóle ekka thera mikká táito. Etolla buli nobiye hoódde, tuáñra sai, tuñí sai biya gorógoi, kiyólla hoi faro né, tuáñttún zodi fosóndo laiggé de óile biya goríban, fosóndo no lage de óile biya no goríban, fosóndo no lagi biya goródde óile muhábbot no óibo, ek goza hozi óibo de etolla. Dui nomborot kiyór harone muhábbot foida ó? Jamaliyotor maiddome, cúndoror maiddome. Musolmanor jamaat ól, ebar añárattún buzá foredde, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamottún añára fusár gorídde, "Ya Rosulallah, óne to añárare muhábbot goittó hoór buzí farilam, Ónore muhábbot goríbolla bóli óne cúndor né hoón sai. Sual gorá foribó né náki no foribó? Ónore muhábbot goitté sailé óne cúndor né ekkán to bái, ekkán to beci, beci ekkán na. Dui nombor or maze óne cúndor né, en hoiyóre zodi honókiye sual goródde óile hoóde nobi hoódde íba beci cúndor. Ekká cúndor né náki beci cúndor? Ónorattú sual goijjum, Yusuf aláihis salátu wassalam beci cúndor né náki añárar nobi beci cúndor? Añárar nobi beci cúndor. شنیده کی بود مانند دیده، تو را دیده و یوسف را شنیده. Musolmanor jamaat ól, Yusuf aláihis salátu wassalam cúndor de yián ekkán fúinna hotá. Honókiye cópnor maze Yusuf aláihis salátu wassalamore deikké de asé né hoón sai? Tobe házar házar, lokkó lokkó, kuthi kuthi manúic ókkole Allar nobi hoódde íbare cópnor maze deikké de asé né hoón sai? شنیده کی بود مانند دیده، تو را دیده و یوسف را شنیده. Allar nobi hoódde íba beci cúndor. Allar nobi hondilla cúndor hoi faro né, hondilla cúndor hoi faro né? Musolmanor jamaat ól, Hozrote Yusuf aláihis salátu wassalamore zettót maze bóle, ó Azize Misire kiniyóre gulam hísabe loi giyé de cómot maze, Azize Misiror góror maze Zulaihaye zamela goijjé né náki no goré bái? Zulaihar bandobi zetará asé, tará hoódde bóle, Allahu Akbar, uggúa gulam hísabe ainné de fuar loi kiyólla zamela goródde, endilla uggúa fuar loi kiyólla piyar goródde, kiyólla muhábbot goródde, bálobacódde. En zettót maze hoiló, Zulaiha hoódde bóle, kiyólla hoi faro né, tuáñrare añí juab ditam no. Añí Yusufore tuáñrar muúntun aní de óile forikká ói zaibou goi. Hátor maze ekkán ekkán suri, uggúa uggúa lebu, uggúa uggúa lebu, ekkán ekkán ki? Suri. Engori dórar diye dóijje. Dóranor baade Yusuf aláihis salátu wassalamore nelaile mottor lemuwá haçibar hotá bái. Aníbar sáte sáte engori ónor Yusuf aláihis salátu wassalamor mikká saite saite, saibar sáte sáte lemu haçte de bóle lemu haça no zai, bekkúnor hát haçi giyé goi. Ekká cúndor né náki beci cúndor? Yáttun bare házar gun, lokkó kuthi gun cúndor de íba hon no bái? Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam yáttun bare beci cúndor bái. Etolla Yusuf aláihis salátu wassalam cúndor de yián fúinna hotá, Allar nobi hoódde íba cúndor de yián deikká hotá. Ki hotá? Deikká hotá. Allahu Akbar. Hozrote Hassan ibne Sabit rodiyallahu taala anhu beci gola cúndor accíl. No mate, beci ki accíl? Gola cúndor accíl. Allar nobir muúntun muúntun zonor baade ek din na bóle hotát goríyore goru boiladde cómot maze, mane, endilla uñth soradde cómot maze bóle cér fora cúru gorílo. Allar nobiye hoódde bóle, "Ó Hassan ibne Sabit, kiyólla engori gola cúndor gorí gorí cér forodde? Atikká hátottún foçikor goloc foriyore bángi guri ói zaiboi." Mane ken hoiyé de? En cúndor goríyore cér forodde, ate facor maiyafuain ókkol zamela ói zaiboi, hool ói zaiboi, mon kes ói zaiboi. En goríyore cér no foijjó, kiyólla hoiyé de hoi faro né? Beci gola cúndor accíl de etolla cér no foribolla mana goijjíl de. E Hassan ibne Sabite ek din Allar nobir muúntu zaiyóre hoódde, "وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء." Ó Rosul, "وأحسن منك لم تر قط عيني." Ya Rosulallah, ya Habiballah, ónor moto cúndor manúic añár sóge honódin no dekí. Subhanallah, hono bái. "وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء." Hóde ónor moto cúndor uggúa fua honó maiyafuainde aijjó foijjonto biyai no fari. Aijjó foijjonto uggúa cúndor fuainlla biyai no fari. Samne giyé biyai no faribo. "وأجمل منك لم تلد النساء." Biyai no fare. Aró ki hoór? "خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء." Ó Rosul, ónore añí hoitó saidde, "خلقت مبرأ من كل عيب." Ya Rosulallah, ónore foida gorá giyé de somosto aibottún pak goríyore. Subhanallah. Kiyólla hoi faro né? Sulor mikká saileyó borabor cúndor, sogor mikká saileyó borabor cúndor, galor mikká saileyó borabor cúndor, hátor mikká saileyó borabor cúndor. Etolla Allar nobittún hono adoi zowaror maze honokkán aib no accíl. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. Guiyáke hoóde tuáñre Allah keéngorí foida goijjé hoi faro né? Tuñí zeéngorí foida óito saiyó, eéngorí foida goijjé. Subhanallah. Keén? Eéngorí foida óiye de. Ó Allah, tui añáre átta eéngorí de. Allah eéngorí diyé. Allah saiya edin de, edin diyé. Allah galor façi eéngorí de, eéngorí diyé. Allah matá ba eéngorí de, eéngorí diyé. Tuñí kúzi kúzi loi fán. Subhanallah. Ekka ekka cúndor náki beci cúndor? Allahu Akbar. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. Guiyáke hoóde tuñí Allattún kúzi kúzi loi fán, enkén cúndor óilam. Ó báiyain, onorar bútottún zetará hála asón, Allattún zodi kúzi loi faittán bóli, onora hála óitan né náki rañga óitan? Matá lamba asé de, ítara matá lamba raitán né náki gulgulla goritán? Matá zetarattún boro mikká asé, añár guaddí kendilla matá boro raitán né náki ekka cóñço mikká gorí felaitán? Allar nobi bóle, guiyáke hondilla hoi faro né? Allattún ziyán ziyán cúndor, yían yían kúzi loi fán cúndor. Ekka cúndor náki beci cúndor? Musolmanor jamaat ól, yar baade Allar nobire hoódde Hassan ibne Sabite, يا رسول الله، يا حبيب الله، يا صاحب الجمال، يا سيد البشر، وجهك المنير قد نور القمر. Ó cúndor wala, ó somosto manúic ókkolor sordar, وجهك المنير قد نور القمر. Tuáñr uijjol ceheraye, tuáñr roucon ceheraye hoóde sándore uddá for gorí felaiyé. Allar nobir ceheraye bóle sándore uddá ki gorí felaiyé? For gorí felaiyé. Sánd uddá nifi nifi mikká giyé de har cehera loi. وجهك المنير قد نور القمر. Allahu Akbar. Cécottú ki hoór? لا يمكن الثناء كما كان حقه، بعد از خدا بگذر تو یہ قصہ مختصر. Hassan ibne Sabite formadde, ya Rosulallah, ya Habiballah, onor taarif goríbolla añár, añí ar báca tuwai no far. Onor taarif óilde Allah baade dui nombor maze one cúndor. Duniyair maze Allah baade hon cúndor? Tuñí cúndor en hoilé taarif óibo mon lage. وجهك, ki hoiyé de? لا يمكن الثناء كما كان حقه، بعد از خدا بگذر تو یہ قصہ مختصر. Allah baade tuñí boro de. Allah baade tuñí boro de. Kissá muktasar eddur hoilé ói zaibo, mon lage rattún ar hoi no fari. Subhanallah, hoó na bái. Ekka cúndor né náki beci cúndor? Ekka dhoóñr gorí hoó na. Beci cúndor. Tóile cúndoror harone muhábbot gorá foille haré beci muhábbot gorá foredde? Ya hoó na ida? Kenne matá de manúic hoó? Hoó na? Diyan. Abar aziri do, ek nombor kiyór harone muhábbot gorá hoilam? Egana fotir harone, macállah, hotá iyera. Dui nombor or maze kiyór harone hoilam? Cúndoror harone. Tóile egana fotir harone muhábbot goródde óile fuattún bare, nizor gaattún bare beci egana hon? Nobi. Ei hísabe nobire beci muhábbot gorá no forer? In hádis ibá córa gorí de. Dui nombor or maze hoilam de, onor cúndoror harone zodi muhábbot gorá foredde óile, fitibir maze Allah baade dui nombor cúndor hon? Nobi. Ei hísabe duniyar ahérator maze zodi Allah baade dui nombor nobi cúndor ódde óile, ibáttu bare ar honókka cúndor asé né Allah baade? Ei hísabe muhábbot cúndoror harone gorá foille haré gorá foredde? Buzón né, hoi no fari, ya hoó na ya? Diyan hon goi tinnan hoi fán lagge. Hoó na ya? Diyan. Ar hoó na asé? Tinnan asé hoi. Há, ze imbude hoite hottara di bili ya. Sasa tinnan asé hodda baro. Nidi no furat de ere. Hoó na bái? Diyan asé dar. Hoó giyói? Diyan gi. Musolmanor jamaat ól, tin nombor or maze muhábbot foida óde, Allahu Akbar, kamaliyotor harone. Kiyór harone bái? Kamaliyot. Mufassirine keram ókkole formadde kamaliyotor mani óilde akhlak. Kamaliyotor mani ki? Akhlak. Kamaliyotor mani ki? Maincóttu diyan cúndori táke. Hoán cúndori? Diyan cúndori. Ekkán óilde baáire cúndor, sega cúndor, galor façi cúndor, onor ki hoó de suk cúndor, hát cúndor, théng cúndor, cuñçi cúndor, onor ki hoó de matá cúndor, sul cúndor, han cúndor, íin cúndor, bekkín cúndor, íinore ki hoó? Jamaliyot. Ibáre ki hoó? Jamaliyot. Ar uggúa cúndor asé de, bútore cúndor. Hoçé cúndor? Bútore cúndor mani ranare kule cúndor de falla. En hoito sódde na? Noó. Bútore cúndor mani kolob cúndor, akhlak cúndor, uçók buçók cúndor, hotábattiri cúndor. Ibá óilde ki cúndor? Bútore cúndor, akhlak cúndor. Ki cúndor? Akhlak cúndor. Íbare kamaliyot hoó. Íbare ki hoó? Kamaliyot. Musolmanor jamaat ól, tin nomboror maze ekzone arekzonore muhábbot gore de, kamaliyotor harone, akhlakor harone muhábbot gore. Onorar uggwá mesal dile buzi fariban, onorar elakar maze morkos asé de. Ó kemp 12-r maze ekkán morkos asé de, e morkosor maze uggwá bole murubbi sáheb asé. Ze murubbi sáhebor galo kurai giyé goi, ze murubbi sáhebor sulo fagi giyé goi, ze murubbi sáhebor dariyo fagi giyé goi, ze murubbi sáhebor dhake zai no fare fán onor bac uçé de endilla mikká. Kintu manúic íbaye 3 dinna no sáre, manúic íbaye 10 dinna no sáre, manúic íbaye bosóre silla no sáre. Endilla gorí onor cástor nomaz no sáre, ecrakor nomaz no sáre, manúic íbaye tahajjudor nomaz no sáre. Fañs wokto nomazor maze tokbir ula ba jamate nomaz adai gore uggwá manúic beci akhlak cúndor. Íbare deile maincór sógor faní zage de endilla uggwá manúic. Íbare maincé muhábbot gore de honókiya zodi nasta goraito saá de óile, manúic íbare nasta goraibálla siriyal diya fore de 1 mac matát zaiyóre. Kiyólla hoi faro né, manúic íba asóle gá cúndor de né, akhlak cúndor de hoó sai. Íbar ham kurai giyói to, kessú nai. Aró bolke gat angur no dúde bac uçé. Íbare nasta siriyal diya fore de ho mac age? 3 mac age. Kiyá? Siriyal furaiya de, maincé ekka muhábbot goredde náki beci muhábbot goredde? Longi ekkán dile ebbar findé de bole. Longi ekkán dile hobar findé de, ebbar findé, ei bole de tobar no findé, kiyá? Findíballa suzuk no fadde. Maincé ekka muhábbot gorer náki beci muhábbot gorer? Kiyór harone muhábbot goredde? Akhlakor harone. Ebar añárattú risas gorí saá foredde, ya Rosulallah, one yó to añárare muhábbot goitto hoilan, onor bútore akhlak asé né? Thík né bethík? One to añárare muhábbot goitto hoilan, onor bútore akhlak asé né, ekka saá foribó. En hoiyóre zodi honókiye sual gorí dóile, tare juab diban de Allar nobittún akhlak, akhlak hondilla asé hoi faro né? Fitibir maze Allar nobir moto honókiye akhlak wala manúic no accíl. Ken akhlak? Endilla akhlak eri. Hondilla akhlak? Akhlak hoódde íba tin tobka, ho tobka? Tin tobkar akhlak asé. Allar nobiye formadde, "Sil man qata'aka." Tuáñr loiyóre zibá onor egana foti siri felaito sar, íbar loiyóre juri táko. Íbar loi ki táko? Juri táko. Íba ek nombor akhlak. Tuáñr loi zodi honókiye no matito sar de óile, íbar loi beci beci matibálla saiban. Tuáñr ma no matito sar, beci matiban. Tuáñr fuañijja no matito sar, beci matiban. Tuáñr boin no matito sar, beci matiban. Tuáñr górot uibá no aiyé de óile, ítarar górot maze tuñí beci zaiba. Yián ho nombor akhlak? Ek nombor akhlak. Sil man qata'aka. Wa'fu amman zalamak. Dui nombor maze akhlak óilde, musolmanor jamaat ól, onore honókiye zulum goijjé de óile tare maf gorí don. Tare ki gorí don? Maf gorí don. Allar nobiye formadde dui nombor akhlak óilde, tuáñre zodi honókiye zulum goijjé de óile, Allar nobiye formadde tuñí toratori íbare maf gorí di felaiba. Ki gorí diba? Maf gorí diba. Hoiye? Tobka duwa. Tin nombor maze Allar nobiye formadde, "Wa ahsin man asa'a ilaika." Tuáñr loi zodi honókiye burai goijjé de óile, íbare ehsani goríba. Gúca maijjé, át moti diba. Suar maijjé de óile, át moti diba. Onor górgan báñgi diyé de óile, ítarar górgan tuñí bani diba. Íba óilde ki bola? Tin nombor akhlak. Ho nombor akhlak? Foilar gól nam óilde khuluke hasan. Dui nombor gól óilde khuluke ahsan. Ene tin nombor gól óilde khuluke azim. Khuluke ki? Azim. E Allar nobittún akhlak tin nombor gól asé né? Dui nombor gól asé né? Sair nombor, ek nombor gól asé to saile, añára Kuranottún proman fai de nobittún tin nombor gól accíl de. Gúca maille át ki dito de? Moti dito de, Allah formadde, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Allah formadde, "Ó nobi, tuñí khuluke azimor uore. Tuáñre zodi honókiye maitto sar de óile tuñí maf gorí do, onor baade abar hát moti do. Tuáñre zodi honókiye suar maijjé de óile hát moti do de tolla, tuáñre añí declare dilam de tuñí óila de khuluke azimor odikari." Kiyór odikari? Khuluke azimor odikari. Añí onorare uggwá mesal di. Onora fariban na son. Musolmanor jamaat ól, Allar nobi hondilla ze akhlaki. Onorare uggwá mesal di. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam bole, ek din na musolmanor jamaat ól, zuddor maze zadde somot maze fúañti munafek uggwá giyé. Fúañti uggwá ki giyé? Munafek gín, munafekkor nam óilde bóle Guris bin Haris hoiyóre uggúa munafek nobir fúañti giyé bái. Sáhaba keramotor moto goríyore, fonna fofan goríyore, endilla uggúa munafek dhúki táikke de honókiya hoói no fare. Zuddó goríyore aiyédde cómot maze, fotót maze aiyónor baade, onor uggúa, onor endilla faháçor tuillar maze aiccé de cómot maze, sáhaba keram ókkole hoódde, "Ya Rosulallah, añárattún ekka beci kelanto lager, añárattún ekka beci háran lager. Etolla bóli ekka onumoti dodde óile fahári ibár maze ekka ziraibálla sai." Óre ziraibo de bóle, fahárir uore. Yiántu uggúa gas, uántu uggúa gas.